pou fer lasitiasion sou kontrol. Mo ti tre soke, mo ti tre tromatize par tou seki finn pase. E seki finn plis, mo panse, pli grav, seki Met Valayden inn dir, a enn moman done, kot lofisie ti asize akote de mwa, li dir mwa, "Mo vinn la mintnan, mo pou asir ou personal security." Nou pe koze, nou pe ekout lapriyer, li gagn kout telefonn, e lerla, lakoz lapriyer, li met li an loudspeaker, e mo'nn tann lemo sekirite. Apre sa, mo'nn tann kit le spot. Kit le spot. Kouma li'nn aret, li'nn terminn so konversasion, li dir mwa, "Onorab, mo bizin ale." Mo dir li, "Ou pa kapav ale, ou pa kapav les mwa tousel." E lerla, mo dir li, mo inplor li, mo dir li reste. La, li dir mwa, "Dakor." Mo dir, "Mo lavi an danze isi, mo pa an sekirite." E apartir de sa moman la, lerla, linspekter inn res avek mwa. E a enn moman done apre, lerla, bann organizater inn vinn get mwa, inn dir mwa koumsa, "Ou pa safe kot ou ete la." Lerla, zot inn pran mwa, zot inn amenn mwa dan le dernie ranze, konsernan les invités. E parmi sa kat personn ki vinn dir koz avek ou la, enn dimoun la, enn direkter de moto-ekol, eski ou rekonet li? Alor, li'nn prezant li, li'nn dir koumsa, se li Gangana Moto-Ekol. Pou moto-ekol, mo ti a kontan met lesoz bien kler. Premierman, sa dat de lane de sa, 2016, 2017. Mwa, mo ti form bann moniter. Mo finn ouver bann moto-ekol. Lasel soz ki ti inportan ladan, se ki ti bizin obliz dimoun pas par moto-ekol pou al swiv tes, sinon zot fel kouma pe fel aster la, parski tou sak lane, 50, 60 dimoun mor lor motosiklet. Mwa, mo'nn prepar donk moniter, mo'nn prepar moto-ekol, e mo'nn dimann gouvernman, be bizin fer bann dimoun obligatwarman pas par moto-ekol avan pas tes. Gouvernman pa'nn aksepte, Premie Minis pa'nn aksepte ki obligatwarman pas par moto-ekol, premierman. Dezieman, Premie Minis ti minis de Finans. Mo'nn fer enn propozision. Mo dir koumsa, kitfwa bann dimoun la, zot pe panse ki li kout tro ser, nou fer donn zot enn led, enn alokasion pou fasilit zot. E mo'nn fer konte avek enn ofisie de Minister de Finans, li ti pou kout nou apepre 20, 25 milion de roupi par an. Parski nou pa pou kapav fer boukou tes par an. E mo'nn dir fer sa, parski se enn kestion de lavi dimoun an danze. Sa osi pa'nn aksepte. E mwa, mo touzour krwar dan moto-ekol, e mo touzour krwar ki bizin fer li kouma bizin fer. Donk, de desizion ki'nn amenn enn sitiasion difisil, mo konpran, me se enn kestion ki dat de 2017, 2018, e ki moto-ekol, li enn kiksoz ki deryer nou, e pou mwa, li kler ki ti bizin fer seki mo'nn dir fer, me Premie Minis, antan ki minis de Finans, li refiz premierman konsernan lobligasion ki bann dimoun pas par moto-ekol, e dezieman, ki nou donn zot enn allowance pou ed zot pou pey sa bann kou. Vwala. Bann dimoun la pe dir koumsa, li pa'nn mem zis dir ou tret, li pa'nn dir ou ki ou pena plas isi, sete zisteman par rapor a sa zafer moto-ekol la. Mwa, mo'nn donn mo statement e mo'nn bien dir ki tou lelon, zot inn dir mo pena sa, mo pa gagn drwa res la. Mo bizin leve, mo ale, mo enn tret. E zot inn dir sa, pa selman devan mwa, devan le temwin e devan lofisie de polis. Inspekter Goolab. Mersi. E answit, finn ena lantre ki finn mete, e ki, an tan e lie, nou kone seki nou'nn dir vre, e video osi tande, e a de repriz. Donk, se bann dimoun ki pe rod bann zordi, bann lame excuse. E nou espere lanket fer e kone ki bann dimoun ki'nn avoy zot, ki dimoun ki'nn avoy zot, ki dimoun inn anvi fer sa lapel la. Lapel telefonn la. E nou pou veye a sa, e zordi mem nou pou ekrir pou nou gagn toto nou statement, pou ki pena okenn seki nou apel mankman ouswa mal interprete, ou dimoun dir sertenn soz ki kanpagn ena li e ki pa finn dir. Vwala. Mersi. Mersi la.